Kamaphelula ngozondo khubona uGunto mafunda bezitho nontanda kuphakanyiso vapho mnoma nontshanga sodibandlela. Kalolu suku namhlanje usuku lwasemayezeni apho sifunda khona ngamayeza bathi ke xa beyichaza lusuku lwe-counter book. Sithi ke sondela ke wena mntu one-counter book noba isentsha noba kudala ibhala le-counter book. Ukuba uthi isentsha buyela kwezi video zingasemva uye kubo o Wednesday, also check on Monday kulapho khona siye siphathe khona izinto zokunyanga. Namhlanje siphethe iyeza ke eli all rounder, siphethe ilukuluku. Phambi koba singene ke kwilukuluku nansi i-advice ke mntana omhle so that you get i-order kule journey yokufunda la mayeza, because ukuba gibisela nje umane uthatha ugibisela, there is no structure, no order, uzawufumanisa uba you're not learning much. Advice number 1 ke njeba kuncokolwa kuthiwe namhlanje siphethe ilukuluku, is important njeba abanye besenza uhambe uyolijonga eliyeza ulithenge. Uzawufika ilixolo elimnyama ke igqabi, doesn't matter because awuzulifumana. Uthathe yeza kuthiwa lilukuluku ulibeke apho ubeka khona amayeza ayeleleneyo kulo ngokwezinto azenzayo. Umzekelo siye sithi xa kusithiwa la mayeza ngamayeza okuhlanganisa uwagrupishe kwindawo eyi-1. Xa kuthiwa la mayeza ngamayeza entlahla uwagrupishe kwindawo eyi-1, ungawafaki ibhokisini wenze le nto ubhele wayenza uqala kwakhe. Xa ifuna ilukuluku uyavunduza kule bhokisi athi alikho, libe likhona but there is no space. Unumber 3 ke njengoba sisithi group use, sithe qala buy, keep. Xa kuthethwa ngelukuluku you have, because the more ulibona iyeza, the more amehlo akho adibana neyeza, the more you get used ukuthi linje eliyeza. The second thing is to start using. If iyeza ukhe waligreyitha elinye uzawuliva osisibharha siyathimlisa oyinto ethile ithambile, the more you use the more lingena nalapha engqondweni. Sithi number 3, it helps ukuba ungene kwezi groups zikaFacebook zithakayo so that umane ubona uba bathaka njani xa bethaka this particular yeza. Ilukuluku bathanda ulidibanisa na the following. Unumber 4 sithi ke, and unumber 4 is the most important, is important uba ujoyine isikolo sakwaVusilanga apho uzawuvana ngamanye amayeza that are not here. Remember, apha is 1 yeza per week, it means per month we do 4, say 4 times 12, yiloo number ozayifumana ngonyaka. Kanti if you go to academy you learn so much. Nantsi ke into ebalulekileyo ke mntana omhle which will help ngunumber 5. If you go back, umzekelo sasithethile ngesibharha by way of example. If uyazama ucimba kane kwakuthiwe sithini isibharha, if you go back you will find the discussion on isibharha, the medical uses is an example on any yeza eske salincokola. From time to time just nje go back uyofunda ngeyeza and you'll notice ukuthi ye zange ndiyiveke le indawo. It's like reading a book. If you read a book, you read a book and finish, but if you reread the book there would be other nuggets of gold that you might have missed othi xa sobuya uzibhaqe. Nantso ke intshumayelo yasentabeni ubhele besithi makaze nayo for purposes of helping mntana omhle, ukwenzela uba ungayenzi nje lento yofunda la mayeza khawube nawo ekhaya. Nantsi ke enye into ke engu-announcement njengoba sigqitha nje today njengoba yi-25th, next week yi-31st, next week Tuesday iyavala iyavula iform for wena mntu ufuna ubhalisa. Bakhona bathi ndibhalisile, I'm confused ubhalisa njani iform ivaliwe, but ke in any event iyavula iform nge-31st. Wena mntu ofuna ungena kwi-academy sigqibile ke intshumayelo yasentabeni masingene kuyo le nto kuthiwa lilukuluku. Eli yeza yi-all-rounder mntana omhle, is not easy to say lenzani. Akhona amayeza njengovendle but eli alifana novendle, I'm just making nje umzekelo. Sathi sithe uvendle yi-all-rounder, uvendle yi-ignition, you start ikusa kuloo direction yakuyo, yinto starta ngayo i-ignition, ipusha amayeza akho iwaphushela kuloo direction of your choice. Sasitshilo ngovendle, go and check it out. Sathi xa sithetha ngeziwasho sathi Camphor Block is doing more or less the same thing nayo kwiziwasho zakokwenu, is non-specific. Kwiziwasho zokulwa kumayeza oqhumisa iyangena. Sithi ube careful kumayeza emlonyeni, iyaselwa but ube careful xa uyisa emlonyeni. Sathi iyazenza izibunge zokuqhumisela ibhizinesi, iyazenza izinto zogxotha into ezimdaka, iyaphephetha, iyathini, yi-Camphor Block. Sithi akhona kamayeza anjalo. Ilukuluku yenye yamayeza everywhere. Awuzuthi ilukuluku likwamayeza okulwa, likumayeza othandeka, likumayeza li-everywhere. Singena kuloo nto ke yiloo nto izayenza ibe nzima ukuyi-classifya wena mntu uthi ndine-shelf, ishelf yamayeza othini-thini.
njengoba noventle zakuconfuse siyangena ke kwilukuluku. The botanical name yalo eliyeza balibiza kamnandi bathi yidombeya rotundifolia. Whenever kukho folia yifoliage ngamagqabi, there will be something kumagqabi. Urotundi kufuneka uhambe uyomjonga izawuxelela, but if uyayijonga le nto is kind of roundish, but uroundish wakhona is kind of heartish. Yebona mos i-heart, when something is like a heart but is also round, yiloo nto ke ngoku le nto yavele yaba nguntliziyo nkulu, because la magqabi aba makhulu abe heart shaped, like abantu bakuthi bathi nguntliziyo nkulu. Hamba uyijonga ke igqabi nali asilibekile igqabi. Le nto isuka kwimalva family. Malvaceae, khumbula xa sithe ngemalva we just masingakubuyisela umva because senokuconfuse, but imalva yile nto ineligqabi likhulu nayo. Zininzi ke imalva, ishaqa yimalva nezinye imalva, masingangeni kuzo zonke mhlawumbe ezinye asikazincokoli, but zezo nto zinamagqabi amakhulu. What are the common names ke? Sichazile mosiba ifamily imalva yidombeya rotundifolia. I-botanical name elona gama ke li-common yi-wild pear. Baza kuxelela ke abantu abafundayo ukuthi even though kuthiwa yi-wild pear, it has no resemblance to i-pear, because i-pear is in the family ye-apples, ye-peaches, is a rose. Ifamily ye-roses le yona is not in that family, but ikhona into bathi iiflawa zakhona zinuka kamnandi, abanye zibakhumbuze i-wild pear. Ithandwa nazile nto ke ii-bees. That is why kubantu abane-bees, abantu abafuya iinyusi, they would love to have le flower because is really liked by bees, is highly productive kwi-nectar. Yiloo nto njalo ke wena uba unayo i-tree, umthi wayo, le nto kuthiwa lilukuluku, ezo flower are very good kwizinto zokubiza izinqanda. Xa ufuna ubiza isinqanda iyasebenza ke la flower, nakwizinto nje zothandeka if you can get the flower itself. But ke asizuyifumana ndawo ke iflower, but wena mntu othi uyakwazi uyifumana, iyasebenza kumayeza othandeka, kumayeza otsala, nalapha ekutsaleni ibhizinesi iyasebenza la flower. Bayayibiza ke bathi muhlabambala. Inoba ndilibiza kakubi ke neli gama, mandiphinde ndilibize ukwenzela uba umntu olaziyo ayazi uba bekuthethwa ngantoni. KaSisuthu bari king mutubane. Mutubane ke Setswana bari kaSisuthu ke mohlabaphala. Mohlabaphala ingathi yavakala apha iyakhona. Intsiha phukuma sisiTsonga, asizuyibiza ke Afrikaans le, ifuneka ubhele aqala bambelele. Xa ujonga ke kwii-journals ke kwezi ndawo ziphandileyo, is very important le nto ezi-journals bantu abahle, but I know many people are not able to read i-journal because i-language will be highly academic. Nam ziyandijuda, but zindijuda ndinyamezela, ndityhele, ndiye phambili ndifunde. Nawe zifundise ukufunda i-journals. What is nice nge-journal, yinto ephandwe ngumntu, xa igqiba wayisubmitha kuloo ndawo kubhalwa kuyo kuloo journal asubmitha kuyo, then it will be read by others, bayitheste ukuthi le nto yenza le nto. It's called peer review. It will be reviewed once it's published. Is something noko ekhe yajongwa ngabantu ababini abathathu, yenze noko ithembakale than i-article ebhalwe ngumntu kwi-newspaper engakhange i-edit, okanye into ebhalwa kuFacebook okanye kwi-Wikipedia. Yebona laa nto ingagqithanga mntwini, iyinto yakhe. So kwii-journals bathi xa bethetha bathi le nto is used kwi-traditional medicine in the entire east ye-Africa, usuka apha ko-KZN ukunyuka uyotsho koma-Ethiopia. The eastern side ye-Africa ixhaphakile because of the climatic conditions kwela cala ne-Indian Ocean, ingafani nani nabase-west because nina nikweli cala lingapha le-Atlantic. So in that direction iyakhula le nto. It likes i-tropical areas, endawo zinetha oko ezingekho dry. Ne-parts ze-Eastern Cape ke ezizigudla the eastern side iyafumaneka untliziyo nkulu ilukuluku, but is very good kwi-heart problems. Abantu bathatha untliziyo bamsa kwi-heart, yasebenza ke nakwi-heart. Siye sathi xa siyichaza into yamayeza, if iyeza is shaped like
ndiphantsi ubiza elinye igama, it will help kuloo ndawo. Ukuba is-shaped like impumlo, uzawufumanisa uba liyasebenza kwinto empumlo. Even medically, they don't understand why this kind of a coincidence. If it's shaped like your eye, it will be good ekunyangeni imehlo. Enye izinto esizichazayo ke xa senza ii-basics zamayeza phaa kwiVusilanga Academy, look at the shape yeyeza, look at the everything around yeza. Xa uye phaa esikolweni uyomamela xa sichaza sithi is very good ke kwi-heart condition, is good kwi-nausea, but in pregnant women akutsho ubhele, kutsho ii-journals, because of masiba izinto ezino-pregnant and lactating kuzawuthiwa this medicine has not been tested on pregnant or lactating women. Andifuni ke kuthiwa ubhele uthe, ndithi zithi ii-journals. Hambi uyozifundela nawe ke kwi-journal. If you are a woman who's pregnant, nawe you've got i-problem yongathi uzawugabha inozia. Kuthiwa is good kwi-intestinal ulcers, zii-ulcers ezisesiswini. I-ulcer ke means wound. Xa sisesikolweni, that's one of the things esigqithayo kuzo. What is i-ulcer? I-ulcer sisilonda. Noba is outside, i-ulcer sisilonda that is persistent. It will be ulcer, abantu kuzawuthiwa yi-ulcer ye-diabetes, sisilonda. Lena yi-ulcer yangaphakathi iba sisilonda naso esi-very persistent. Kuthiwa ke iyancedwa iyo lento kuthiwa lilukuluku. Iphinde incedise kwii-headaches. Ninzi ke into ene-headache, ingasikukhuye kwividiyo ethetha ngee-headaches. Maninzi amayeza esesithethe ngawo ajongene neento zee-headaches. Ngena ke lukuluku nawe kuthiwa uyangena. I-stomach complaints le nto iyazinceda. I-stomach complaints ke zizindidi, bloating bakwalapha, diarrhea bakwalapha, iyanceda ke loo nto kwezo zinto. Ihambe iyonceda nee-hemorrhoids. Ii-hemorrhoids funa uyilandelele ke lento, because i-hemorrhoids zingxaki, ingakumbi wena mntu okuthiwa utya isonka esimhlophe, wena mntu okuthiwa there is no fiber in the food you eat. Yabona abantu basilimayo abanye phelele ibala nefiber, ujonge enye indawo. Iphinde lento incedise xa beyichaza, akutsho bhele, kutsho ii-journals zithi iyancedisa ekukhawuleziseni iprocess ye-labor. Wena mntu ofuna ukukhawuleza ubeleke, yabona ke xa ngumntu oclinical ikhona le injection bathi yintoni kanene, oxytocin, I think i-oxytocin le ipromota i-labor. It means nathi sinayo eyethu i-oxytocin yokupromota i-labor. Ungakhulelwa into engaphela ukulunywa kuthi iza kuncedisa ke le nto. Is very good ke kwi-palpitations. Ndibhekisa kuwe ke mhlawumbi wona sewuqalwa yi-menopause. I don't know, mhlawumbi emnye yenye i-palpitation engena-menopause. I-palpitation nje for people like me, abantu abakhe beza apha ekhaya, they make a joke ukuthi ye uyayisela i-energy drink. Aya, ndizayiyeka nisandihleka ninjalo. Ezi energy drinks, because they are very high in caffeine. Wena mntu osela ezinto zine-caffeine njengekoko, ento ezinjengekofu, yonke laa nto ikhoko ezine-caffeine, uhamba ube neproblem ye-palpitations. Kuthi uyakuncedisa ke le nto kahamba nafuna ndiyizame ndingekabi kuyo i-menopause. Iphinde incedise ke nakwi-flu. Nantso ke le nto yenziwayo ngokutsho kwabantu abaphandileyo kwii-journals ukuthi yayenza le nto. Xa sesisiya ke kwezomayezeni, is very difficult njengoba nditshilo ukuthi yenzani, because is an all-rounder. Umzekelo, xa kuthethwa ngamayeza okukhafula, mosukhafula kukuzindidi, kukhona ukhafula kothukisa, kukhona ukhafula kobiza. So kumayeza okukhafula kukhona ukhafula kwasebhekileni, kwasemeleni, kwasesandleni, kwasebhotileni, kwasenjalo njalo. So le nto bathi yangena ke kumayeza okukhafula izikhafulo zonke. Siye sithi ke xa sithetha ngelukuluku phayana esikolweni, sithi consider it as a conduit. Sayishiya kuloo kona. Unumber 2, bayifaka kwizibambelelo zokuba uthandwe ngulo mntu uthandana naye. Zuyimamele ke le nto ezibambelelo, because izawuvela Friday, lo Friday sizabe sithaka le nto kuthiwa ziintlanga zemali without ukuthaka. Lena izabe iyi-assignment ke wena mntu kudala ukhona apha ekhaya, uwalandela la macebiso alapha ekhaya, uzithakele iintlanga zemali. Sizabe sisenza loo nto without ukuthaka, sabe sithaka. Unumber 3, iyangena le nto kumayeza okulwa. Uyamkhumbula mos uba uNtliziyo Nkulu is an all-rounder. Uba wenze loo mayeza akho alwayo, ulwa nabo bantu ulwa nabo, particularly abantu aba in some distance of which kumntu olwa naye kekho secala kwakho.
iyakuncedisa ke lento ukuwathatha la mayeza. Namanye amayeza ke azii-tunnels, amanye amayeza azii-conduits, iyancedisa ukuthatha lento iye kule ndawo uyibhalisele uba mayiye kulo. Sithe uyathandeka kunumber 4, uyakwenza lento kumayeza othandeka, omnye wayenza la mayeza afuthe ngala mayeza othandeka, omnye uyathambisa la mayeza, omnye uyaphalaza ngala mayeza kumayeza uba mawuthandeke. Particularly wena mntu ofuna uthandwa specifically kwindawo ethile okanye ngumntu othile okanye ngendlela ethile, wena mntu specific apha ekuthandweni, not ubhele ofuna uthandwa njengoba encumela wonke umntu apha etawuni. Sithe ke lento kumayeza okuxabanisa, yabona la mayeza anophuncuka bemphethe, la mayeza anochitha ibhunga, iyangena lento apha ekuxabaniseni iintshaba. Sikhe sayincokola ke lento ethi ixabanisa iintshaba, sabiza amayeza abantu abathi hayi asilifumani elithile. Thina abantu bamayeza sithi elingekhoyo, there's always a substitute. There's always a substitute. Yangokuba eli beliza kwenzani, maninzi amayeza enza into eyi-1, alikho yi-1, so you don't get stuck kuba eli-1 ungalifumenanga. Don't be married kwiyeza eli-1. Kunumber 6, lento iyangena kumayeza nje general okuthambisa, bese-Chilomos, wena uthambisela ukuzikhusela, wena uthambisela intlahla, wena uyathambisa nje for bube nesidima, uyathambisa. So iyagreyithwa lento, lexolo limnyama ligreyithe kalula, yaligreyithe lixolo, ulidibanise nawo loo mayeza, ufake kuloo nto yakho yokuthambisa, liyasebenza eli xolo. Untliziyo nkulu sithi iyaphinde lento iyasebenza kumayeza e-business. Kumayeza e-business ke it's either wena wenza isibunge, ungqusha isibunge sakokwenu, okanye wena izibunge ke we've discussed them. Abantu are still stuck kwinto esibunge. Go to ivideo esithetha ngesibunge. Isibunge take many forms. The most common ezibunge xa uyothenga isibunge yile nto that is a form of a clump engqushwe ngomhlehlo waloo nto, ibe yinto ebambanayo, umane uphuqa utshisa, umane. Isibunge is beyond that, because laa nto ngamayeza xa someone bound them ngenqatha. Esinye isibunge is just nje amayeza. Umzekelo, if you get amandiya, if utshome namandiya, izibunge zabo ngamayeza nje amixiweyo owatshisa kwizinko okanye kwitshakholi. Is not necessary ukuba ibhawundwe yinto. Ezinye izibunge ziza ine-form of i-lucky sticks, ezinye izibunge ziza ine-form of ispray, yatsitsiza. Hamba uyomamela la discussion yethu on izibunge. Iyangena ke lento kumayeza ezibunge. Iphinde lento ingene kumayeza okuphakamisa, kumaphakama. Amaphakama ke even though kukho iyeza ekuthiwa liphakama, but akhona amayeza xa egrupishwa kuthiwa ngamaphakama, ngamayeza kwenza uphakame. One of lo mayeza, umzekelo, xa kuthethwa ngomsenge, umsenge we don't consider esiphakama, but umsenge ungena kumaphakama. Namanye ke amayeza angena kumaphakama. Ilukuluku liyangena kumaphakama. By the way, umzekelo, umgadankawu lelinye lamayeza angena kumaphakama, mayeza ophakamisa. So ngumgadankawu even though ekhona ke amaphakama. So iyangena ke lento kumaphakama. Iphinde ingene kovuka. Xa kuvuswa, maninzi ke amayeza avusayo, even though bekhona ovuka esikhe sabancokola. There's a discussion on ovuka. Uyawazi amayeza avusayo iyangokuba vusa ntoni, including isiqunga. Isiqunga yenye yamayeza okuvusa. Maninzi ke, we just mention isiqunga kuba sona si-common and popular. So lento uyayifaka kumayeza okuvusa rather. Iphinde lento kubafana bafuna iintombi. Hey, iintombi ezifuna abafana, ilukuluku liyangena. Ininzi mntana omhle lento, asizuyigqiba. Ndicinga uba siyenzile ebibalulekile ebinkulu, siyigqibile. Nalo ke ilukuluku siwayekile kamanye. Sijoyine wena phaa esikolweni kule nyanga izawuqala. Bhalisa ukwenzela uba kwi-first week of October ube nathi esikolweni sincokole ngawo la mayeza, ufunde nawe uthaka. Kumnandi phaa esikolweni, as I used to say, while I share now I learn. In each and every group I get so much. In each and every group ikhona into endifundayo, nam ndiyakhula as I share. Itsho iprocess yokufunda kuthiwa you learn when you share. Uba uzinkonyile wena nto yasekhaya,
people open up if you open up. Yabona wena uzinkonyayo uphelela nalonto unayo uyongcwatywa nayo ikulandele. Nanso ke into besiyiphethe sithi masidibaneni Friday apho sizawube sithaka khona inhlanga zemali. Besine competition guy, not competition, abantu bathanda competition. Besinento i-giveaway. Iyavala ke namhlanje wena mntu okhomentileyo will take a suggestion namhlanje we close so that by Friday sithumele le combo yesilwane kubo bantu bazawuthi babe bakhethekile. Will tell ke ukuthi kukhethwe njani Camagu.